Dophani hamkraini bwkhak naharwi Tipra Motha bai TPF Motha thangjagwi yapri sena hwnwi uansugwi 9 September swrang salo kwnwi motha thangsa wngmani laibumao swijak mari tongrwknai hwnwi kokthum pandani bisingtwi koklam narwkha Tipra Mothani adongrok. Tipra Motha bai TPF Motha simiya bwskangni salo thwngkwrwng bodol bai kwrwngjak eba kubuni mothani adongrokbo joto thangsakhai kwthaui dophani hamkraini bagwi thangsakhai samung khlai mankhe phaini salo dophani lukurokni manthaini bagwi choba khai thini kwplai tei hamkrai tubui mannai hwnwi bo koklam narwkha kokthum pandani bisingtwi. Kokthum pandao Tipra Mothani dopha hamkraini tangphang Suhel Debbarma, adong Paritosh Debbarmano khobwi kubuni tangphangrokbo phai manjak phaikha. Belai kheno khakchang bai hamjakma tei chobani chibai. Tei Bubagrani bumung kwthar bai sara Tripurani joto lukurokno haino hai hamjakma kupulung tei norokno chobani chibai. Chwng tini o jora belaino muitu khlaijaknai. Thani tini borom gwnang sai thangkha. Tini jora hwnkhe omono je Tripura hasteo history wngwi thangnai eba tongphlainai. Je jagao chwng 70 years rwgwi chwng corrupted system bai chwng control khaijagwi tongo. Phiyaba tini chwng kaham jorao kaham leader mankha, chwng o jorao chwng corrupted system ni against o fight khainani chwng bwskango chwng jora mankha. Aboni bagwi chwng sara Tripura ni joto chini haste lukurok chwng belaino kopal kaham hinwi mano. Aboni bagwi tini chini borom gwnangjwk Madam PK Jamatia tei chini hasteni bubagra, chini bubagra ni chaitumung bai tini chini naharmung thansa tei chwng samung khlaimani bo thansa khlaiwi bwskango chwng baksa khlaiwi chwng corrupted system ni against fight khaina bagwi chwng bwskango yapri rwlaijak. Aboni bagwi chwng jotono lukurokno bo obono sana naio, chwng chini bubagra naio, chwng always thansa. Aboni bagwi chwng tini TPF tei Tipra Motha je thansa wngwi samung khlaima yapri mani bisingtwi chwng jotono kha babo lamsogo tei always no doga khola tongnai. Je saphano wngthung, chwng bwskango thansa khlaiwi corrupted system ni against o chwng fight khaiwi chwng chini dophani bagwi chwng justice tubunani bagwi. Hwnkhe chwng obono chwng chini Tripura hasteni joto leaders rokno chwng borom rwo, tai obono sao je chwng leader, joto leader no kaham, phiyaba leader ni bising leader tongo, je leader lead khlaiwi chwngno thansa khlaiwi chwng corrupted system ni against o fight khaiwi chwng justice tubui manani. Aboni bagwi chwng jora kaham bo, jora kaham bo chwng kaham leader manwi tongo. O kaham jorano chwng useful khainani bagwi chwng sara Tripura ni bwsarok chwng tini chini borom gwnang je PK madam ni chaitokmung bai, chini bubagra ni chaitokmung bai chwng bwskango corrupted system ni against o fight khainani bagwi chwng yapri rwjak. Tei o kok kwcharwino tini o pandemic period phano chwng o nangkukmani jorano chwng tini o chini dopharokni bagwi, chini o hasteni bagwi chini bubagra kahamno, bubagra bwskangni samungno kaham khlainani bagwi tini omo hai khe chini kuthumlaimung. Hwnkhe o kok sawino lukurokno kok kwcharmung tei o short kisa kok samung bisingtwino tei norok jotono o pandemic period o kaham kwrwng tongdi tei nogo tongdi phano o hamya bemar kati tongdi tei norok bo katidi, nwng bo katidi tei buino bo katridi, omo hai khe hojak khlaiwi chwng o hamya jorano chwng overcome khaiwi chwng pal khlaiwi chwng sal nuknainai. O kok kwcharwino ani o kisisa kok kwcharmung borok. Tini oro Gunapada Jamatia Memorial Hall. O jaga kaisa belai kheno muituni mangpili chwng nukha, tei muituni thansa kaisa nukha. Tei o jorao chini je news media tongnai, tei je Facebook live khlai tongnai, norok jotono no chini kha kuphur yapharo, chini Bubagrani Tipra Motha tei TPF ni bodolni wngwi tini je oro kaisa thansa ni mari nukjakmani, abo belai kheno kaham tei belai kheno naithok. Phiya, o tini o jagao chwng jotono national, international level ni kok sakha, ang chini ground level ni kokno sasino. Tamo hwnkhe ani koimung bo abono tongnai. Phaidi chwng thansa no bwskango himlainani chengkha ba. Chini o media ni bisingtwi obono koimung tongnai. Chini thansa ni mario jahate naslemung, jolimung, sejalaimung abo hai phaiya wngwi. Tini sudu je Tipra Motha bai TPF Motha thansa wngkha, abo simi kotor ya khu. Bwskangni salo chwng teibo chini organization tongmani, je politically, non politically phano wngthwng, bebak jotono jaga thansa phaikha hwnkhe je chini nangmani issue no chwng bwskango teibo twlangwi thang mannai. Nangmani kok saka tamo tamo issue no twi samung khai tongo, aborok to norok nugwino tongo, kubuino twi samung khlai tongo. Hwnkhe tei bwskangni salo chwng ang baithang swngjakmani bagwi bo ang a kokno kisa sana muchungo, baksa baksa salaio, nongni abo tamo bwskango bachanai da, bachaya da, a kok hwnkhe ang oro sana naio je bachaui bo kuno problem wngya, bachaya bo kuno problem wngya. Asol kok hwnkha khe bachanani bachaya a kok le kisa phano kotor hwnwi ang baithang bo uansukya, tei oro sanani bo thangya. Tamo hwnkha khe bwskangni salo bororok tamo uansuk, public rok tamo nai, abo naiwi bwskangni yapri bwskango sejagano. Abono jorani, joraono jorani kok sajaknai, tai tini belai kheno hambai mario, tei o jaga TPF bai tabuk Tipra apatoto thansa wngrakha, bwskangni salo chwng teibo thansani yapri, thansani mari teibo phainani. Tai o jagao o kok bang paithak koinani muchungo je chwng mankha, chwng mankha hinwi chwngbo kuno din kung chukthai kok kwrwi, chwng hwnkhe chwng bebakno khopjaknani nangnai. Tai chini pura Tipra dophani wngwi se tini o jagao ma sao je chwng pura Tipra dopha se thansa. A kokno uansugwi bwskang yapri selainai. Haino hai norokno belai kheno hambai, aswk kok kolokbo sana thanglia.